Di parti Balashi Tropical Bottling nos ta hopi contento, entusiasma pa tin bek como evento anual grandi cu nos ta parti di djele ke men nos ta bay all out cu nan. Richard, esaki di cuanto aña cu boso mes di parti Balashi ta sostene un evento asina aki? Bo sa, un contesta direct mi no tin pa bo, pero nos siempre bay way back, nos, mi ta kere cu nos ta cinco, seis aña sigur. Bo sa, si bo wak bek e multitud cu ta presencia e final, anto cu Balashi como producto nacional ta parti di dje, ta duna bo un sensacion di wak hopi hende asina y disfrutando di nos productonan local. Ta algo hopi bon. Na final di parti Balashi mes boso tin un invitacion na e pueblo di Aruba, na e musiconan en general tambe pa asina inscribi y bin forma parti di esaki. No, di parti Balashi nos kier invita e pueblo general pa acudi na e pre-finals nan y tambe na e final y e artistanan local cu kier perform please Inschrijf bo mes y esaki ta bo chens. Ke men haci uso di bo chens y bo por yega e scenario grandi pa duna un bon show pa bo pueblo di Aruba. Nan ta bai ta november diesdos, november diesnuebe y november bintiseis y tur tres fecha ta tres pre-finalnan di Aruba Kaiser en Soca Monarch cu lo tuma luga den e centro di bario Playa Pabao, centro di bario Dakota y centro di bario Brasil. A true role model I want to be.